Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in cibai kan lo buk. Tuihni kum 2025 March ni 25 tlawngkai ni hnih zing ahcun Chin ram zalennak ding hrangih thupi zet Falam laknak bawm cio dingah sawmnak an nei. SAC sungtel Doctor Hmuh Thang ih inn, hmuan le a ram zaten an lonsak thu CDF Thlantlang in thu an suah. Thai Myanmar ramri ih Khaledi SAC kem cu KNLA in an kap thok. SAC in vanzam thawn bom an thlak ih mipi pawl Thailand ramah ral an tlan. Thailand le Myanmar ramri ah SAC in jet fighter thawn bom an thlak rero ruangah Thai ralkap in F-16 raldo vanzam thawn ral an kil. Okduain peng ah doawknak um riai loin SAC in pukpi le drone thawn an kap ih mi pakhat a thi, inn pawl an kangsiat. Mubye khuapi hrambun Khamaya 422 ihsin ralkap thar pakhat mipi lamah a let aw. Monywa Namakha short-range rocket in an kahnak ah SAC milai pakua an thi, helicopter retnak kudawng a kang. Malaysia ih thawngtla Kawlram mi 83 an kuat tlung. Pauk peng Netat khua cu SAC in mei alh bom in an thlak ih mi pali in hriam an ngah timi ramsung thuthang pawl le F-47 jet fighter tuah dingin Trump in Boeing company contract a pe. Turkey ram president ih tawngpipa thawng an thlak ruangah ram pumhuap in duhphorhnak a suak timi leitlun thuthang hlei ah sumthleng ret le general knowledge pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tualsung thuthang. Chin ram zalennak ding hrangih thupi zet Falam khuapi laknak bawm cio dingah sawmnak an nei. Hakha le Tidim telin saklam Chin ram zate ih SAC thenfainak hrangih ralrelnak hmun poimawh zet a simi Falam khuapi laknak ah mipi in telpi ih sawmdawl cio dingin Chin dothlengtu ṭangrual pawl in sawmnak an nei. Mipi ralkap lam in Hakha, Tidim le Thlantlang an lak peh theinak ding hrangih hmun laili a si vekin SAC lam hrang khalah Falam hi a thupi tuk ruangah ralkap thazaang tam zet thlak betin vanzam thawn nasa ten ṭan an khawhnak san a si. Chin ram saklam ih SAC hmunpi ngaingai lak hmaisa bik kan tumnak a si ih nu le pa, u le nau pawl nan zaten in telpi hram uh law. Falam kan lak ngah thei cun Tidim khal a hnip cih ding. Hakha, Thlantlang khal a ol phah ding. Cucu SAC lam khal in fiangten an hmuh ruangah tu hi cat lo rori in in nor nasa, vanzam hmangin thih tha an suah a si. Curuangah kan neh tengteng a ṭul. Pathian kan lam ih a ṭan ahcun a cang thei lomi tivek a um lo. Kan ralkap pawl khal lungtho zetin hmai an nor rero ih kan dinhmun a ṭha vivo. Artlang ten lungrual ih kut kai aw in mah le ti theinak zawn cio ih pumpak ciar kan tel tlang ahcun nehnak kan co tengteng ding, tiah Chin National Organization, CNO, CNDF ih General Secretary Salai William Chin cun a rel. Tufang hi Falam khuapi lak operation hrang ngiarnak tumpi kan hmaton laifang a si, tiah Salai William Chin in March ni 22 ni ih online ih Falam khuapi lak emergency fund hawlnak ah a rel. Chin Brotherhood ih spokesperson Salai Yaw Mang khal in Falam khuapi kan lak thei cun Chin ram pumpi lak ding a ol sut si ding si ko. Khurkhua zawng ih a thupi zetmi Falam khuapi lak operation hi kan neh tengteng a ṭul. Keimah ih bulpak tak khal in boruak ka rak hai ve nasa, tiah a rel. CDF Mindat khal in ralkap thazaang run thlah bet ding ih an timtuah awk rero thu Salai Yaw Mang in March ni 23 ni ih Falam khuapi lak operation hrang fund hawlnak ah online ihsin a rel. Falam khuapi ih SAC hmunhma tangsun a simi Khalaya 268 ṭat kong ih point hrekkhat khal Chin ralkap ṭangrual pawl in an la bet vivo thei, tiah thei a si. Chin Brotherhood ih ralrelnak hotu le CDF Mindat ih Chief of Staff Salai Thang Chun Phe khal in kan theih cio vekin Falam khuapi lak operation ah SAC in nikhat ah vanzam in a voi zatel bom an thlak caan khal a tam. Sinain kannih cu ziangtik hmanah dung kan sip dah lo ding. Kan khuakhan dan vek ten kan tuah dingmi cu kan tuah peh mupmo ding a si ko. Tha thlah le tlawm mai ding pawl kan si ve lo. Nu le pa, u le nau pawl, nan bomnak kan ṭul taktak a si. Sumpai zawng in si maw, nan za in san cio uh law, tiah a rel. Do awknak a rei thlang tikah do awknak hrang cemliam hi thil ol a si lo ih, vun ṭangkhawm hrih ṭenṭo kei uh ti khalah sawmnak a nei cih fawn. Chin Brotherhood le an alliance pawl ih thungaithlak ih an nor ri cin in March ni 11 ni si khan sun zan in SAC raldo vanzam Y-12, Y-8, Mi-35 vanzam ti pawl thawn pawn 500 rit bom ziangmawzat an thlak. 2024 November ni 9 ihsin Falam khuapi cu CB le a alliance pawl in an nor thok ih khuapi sungih SAC camp zate an thianfai thluh thei hnuah a tangsun Khalaya 261 battalion khal kulh bet in an pherhcarnak a rei zo. SAC ralkap thazaang an run thlak betmi a zatel cu CB in an rak thianfai thluh cingcing ih Khalaya 261 ṭayin hmu le duh ṭayin hmu khal tuiṭum kah awknak ah an thi tiah thei a si. SAC ralkap thi hlo an tam hlei ah tlansia pawl khal kaihmi an nei hnuaihni ih cuvek thotho in mipi ralkap lam khal nunnak hlan le hliamtuar an um ve. SAC sungtel Doctor Hmuh Thang ih inn, hmuan le a ram zaten an lonsak thu CDF Thlantlang in thu an suah. SAC sungtel Thlantlang peng mi le sa Doctor Hmuh Thang ih neihmi inn, hmuan le a ram zaten CDF Thlantlang in an lonsak thu mizan sun March ni 24 ni ah khan CDF Thlantlang cun thusuah an tuah. Thlantlang pengmi Doctor Hmuh Thang cu Thlantlang khuapi vutcam ih cantertu SAC tha petu, mipi parih nun kha le rapthlak zet ih tuahtu SAC hmalaknak ah thatho zet ih teltu, dik lo zet ih thuneihnak a latu SAC ih an dinmi rampi uknak sungtel pakhat a si ruangah a neihsiah inn, hmuan le ram zaten an laksaknak san a si, tiah CDF Thlantlang cun an thusuah ahcun an tarlang. An lonsakmi Doctor Hmuh Thang ih inn le lo pawl cu dothlengnak caan sungah a ṭul dan vekin an tawlrel phot ding ih a ra kai dingmi a cozah thar kut ih an hlan sal ding thu an thusuah ahcun an telh. Ramsung thuthang in kan run peh ding. Thai Myanmar ramri ih Khaledi SAC camp cu KNLA in an kap thok. SAC in vanzam in bom an thlak. Khuasung mipi Thailand ah ral an tlan. March ni 22 ni ah khan Thailand le Myanmar ramri KNU Battalion 7 ram sung ih Hlaingboih peng Khaledi SAC camp cu KNLA hohanak in ṭangkhawm mipi ralkap in an va kap ih SAC in vanzam thawn bom an run thlak ciamco ruangah khuasung mipi cu Thailand ram ah ral an tlan tiah thei a si. Ṭangrual mipi ralkap pawl in SAC camp cu drone in kan kap hmaisa. Ke ralkap bawmtu ding le an run thlah thei ve ce lo. An camp ihsin theitawk in in run kap kir ve rero ko. Tuisun kha vanzam in in run kap nasa, asinain camp cu kan kulh ṭheh zo, tiah mipi ralkap lam pakhat in a rel. Tuithla March ni 14 ni ah khan KNU Battalion 7 in SAC ih Palutu camp cu an rak tingsak dah zo. SAC lam mi 12 an thi ih 11 hrawng Thailand lamah an tlansuak, tiah KNU cun thu an suah. Thailand le Myanmar ramri ah SAC in jet fighter thawn bom an thlak rero ruangah Thai ralkap in F-16 thawn ral an kil. Thailand le Myanmar ramri kiangkap ah SAC in jet fighter thawn bom an thlak rero ruangah Thai ralkap in F-16 raldo vanzam thawn ral an kil, tiah Thai Royal Military thusuahmi in theih a si. March ni 24 ni zinglam nazi 11 le minit 57 ah khan Thailand siangpahrang ih ralkap pawl cun F-16 raldo vanzam thawn Thailand le Myanmar ramri Tak District hrawngah ral kil in an zam kual rero ih hro an rak suang ve, tiah theih a si. SAC ralkap jet fighter YAK-130 cu Thai le Kawlram ramri mita 500 hrawng hlatnak ah bom voi li a ra thlak ih ramri tluan ah puak awn le do awknak a sosang nasa nain Thailand ram lamah cun cerek mu va pet le siatsuah awknak thleng a um lo, tiah theih a si. Okduain peng ah do awknak um riai loin SAC in pukpi le drone thawn an kap ih mi pakhat thi in inn pawl an kangral. Pagu ramṭhen Tawngu District Okduain peng ih um khua pakhat cu SAC in do awknak um riai loin pukpi le drone thawn an phom ciamco ih mi pakhat thi in inn pasarih an kangral, tiah Tawngu District Battalion 2 ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tuithla ni 22 le ni 23 ah khan Okduain peng Nyaungchidauh khuapi ih bukhuar SAC cun tihrim rori in mipi umnak khuate pawl cu pukpi thawn siseh, drone in mei alh bom thawn siseh an kap ciamco ih mi pakhat thi in inn pasarih an kang ziam. Do awknak a thlen lonak khua a si khale inn tinin bunker tuah ih ralring te ih um cio dingah mipi ralkap lam cun thu an suah. Mobye khuapi hrambun Khamaya 422 ihsin ralkap thar pakhat mipi lamah a let aw. Karen ramkulh Mobye khuapi ih umhmun khuar SAC Khamaya 422 ih ralkap ṭuan thar pakhat cu MA1 meithal zun khat thawn Mobye People Defence Force number 1001 hnenah a pe aw tiah thei a si. March ni 23 ni ah khan do-awknak a sosan zetnak hmun Mobye ih ralkap pakhat cu Mobye PDF Eagle Division hnenah meithal zun khat thawn a ra pe aw. Hi ralkap hi SAC pawl ih pawṭa suai ih an kaihmi a si ih SAC ralkap pawl ih tirhfial le hnaṭuantermi pawl tuar thei nawn lo ah ra tlansuak le ra pe aw a si thu amah in a rel. Do-awknak a sosan tuk ruangah Mobye mipi khal in ei in le thilri cak khai poimawh in run phur in raldo in ra bawm ve cio uh, tiah Mobye PDF cun mipi an ngen. Mobye ih SAC milai ra pumpe awtu pohpoh cu laksawng sumfai le an sahimnak hmun ih kuat an si ding thu le pumpe aw duhtu pohpoh cu lungawi te ih an cohlan ringring thu Mobye People Defence Force number 001 ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Monywa Namakha Shortage rocket ih an kahnak ah SAC milai pakua an thi, helicopter retnak kudawng a kang. Sagaing ramṭhen Monywa ih Namakha cu mipi ralkap ṭangkhawm in Shortage rocket thawn voi thum rori an kap ih SAC hruaitu telin ralkap mi pakua an thi ih helicopter retnak, thilri poimawh retnak kudawng khal an kang tel, tiah Brave Warriors for Myanmar, BWM cun an rel. Mizan zing kan thuthang ih kan rak phuan zo vekin March ni 23 zan nazi 9 le minit 43 hrawngah Monywa ih hrambun Namakha hmunpi cu dothlengtu mipi ralkap pawl in Shortage rocket 107 millimeter thawn voi thum an rak kap. Namakha ih an zungpi a kang ih mi pakua an thih bet ah mi 12 in hriamhma besia zet an tuar. Namakha hmunpi ihsin Mi-17 helicopter pahnih an sukso ringring ṭheu asinain pakhat lawng a sukso hmuh ding a um thlang ruangah pakhat tu cu a siat a si a zum um. Cule number 81 ih an kudawng poimawh khal nasa takin a kang tiah thei a si. Tuiṭum Monywa Namakha hmunpi an kah hi Freedom Revolution Force, FRF, Yanji Au Budalin, Shadow Monywa, Democratic Rangers pawl ṭangkhawm ih mission tuahmi a si. Malaysia ih thawngtla Kawlram mi 83 an kuat tlung. Malaysia ih Johor ramkulh Johor khuapi ih thawngtla mi 83 cu Malay thuneitu pawl in Kawlram ah an kuat tlung, tiah Malay um Kawlram mipi pawl hnen ihsin theih a si. An kuat tlunmi Kawlram mi pawl hi Johor ih hnaṭuan lai document felfai neih lo ruangah kan dung 2024 le 2025 kum thawk hrawngah khan Malay palik pawl ih an rak kaihmi an si ih thla 2 ihsin thla 4 sung hrawng thawng an rak tla zo. Tui an kuat tlunmi pawl hi Kawlram vanzam MAI thawi kuat tlunmi an si. Johor khuapi sungih restaurant le factory tivek ih hnaṭuantu pawl an si. Thla 4, thla 3, thla 2 tivek hrawng thawng an tla ṭheu tlangpi. Thawngtla ih hrem an tuar hnu Malay thuneitu pawl in Kawlram acozah hnenih an kuat tlun tikah ralkap dingih lakluh tla an phang zet, tiah Malay um Kawlram mi pakhat in Zalen Media hnenah a rel. Kan dung 2024 kum cem hrawngah khal khan Malay ihsi Kawlram ih an kuat tlunmi Irrawaddy ramṭhen ih mino panga cu tuini tiang an sungkua pawl thawi be pawp aw thei nawn loin Yangon Airport ihsin an rak hlo dah. Pauk peng Netat khua ah SAC in mei alh bom an thlak ih mi pali in hriam an ngah. Magui ramṭhen Pauk peng Yine Nan Hmaw kiang ih Netat khua cu mizan sun March ni 24 sun nazi 12 le minit 45 ah SAC jet fighter in mei alh bom a va thlak ih khuasung mi pali a tuahmawh hleiah inn pakhat a kang ziam tiah thei a si. Bom ṭek ih a peh ngahmi mi pali lakah kum 35 mi mipa pakhat cu a hriamhma a na zet ih cold drink Suiyin ih zuartu ih bike khal a kang tel. Netat khua ah hin PDF bukhuarnak inn khal a um lo nain tu vekin mei alh bom an ra thlakmi a si. A hmaisa ih an bom thlakmi cu khualeng ah a tla ih ṭhankung pawl khal an kiak soprop nelnel. Neta ih an thlakmi sawn cu khuasung ah a tla ih tu vekin milai le inn pawl a siatsuah, tiah khuasungmi pakhat cun a rel. March ni 23 sim lamah khan Laungshi khua le Guikhung khua khalah paramotor thawn an rak kap dah. Leitlun thuthang in kan run peh hrih ding. F-47 jet fighter tuah dingin Trump in Boeing company contract a pe. American Air Force ih danglam bikmi F-47 raldo vanzam tuah dingin Boeing Corporation hnenah March ni 21 ni ah khan US President Donald Trump in contract a pe a si. America President 47nak Donald Trump in hi jet fighter hmin ah F-47 a si ding tiah a phuang. March ni 21 ni The White House ih Oval Office ah President Donald Trump in kilhimnak lam tlangbawi Pete Hegseth thawn Boeing ih F-47 jet fighter contract thu an rel khawm. Cun Pentagon ah Elon Musk thawn meeting an nei ih Russia-Ukraine karlak kahcolhnak um lohli theinak ding tivek thuhla poimawh zetzet an rel. F-47 tuahnak ih cemliam ding sumpai cu Elon Musk in a tuang ding tiah March ni 21 ni Pentagon ih Musk thawi thu an rel khawm hnu in Trump in a rel suak. Mawngtu um lo vanzam le raldo vanzam Lockheed Martin F-22 Raptor cu Next Generation Air Dominance in kan thleng ding ti thu khal a rel tel. China thawi ziangvek do awknak khal hmaton dingin US in timtuahnak kan nei tiah Elon Musk in a kaa rori in a rel suak ti ih The New York Times in an nganmi cu Trump in thudik lo a si tiah a el thla. Cun Ukraine le Russia karlak ah kahcolhnak hnget kan tuahpi lohli thei ka beisei ti khalah a rel tel fawn. Turkey President ih tawngpipa thawng an thlak ruangah ram pumhuap in duhphorhnak a suak ciamco. Turkey ram President Erdogan ih tawngpipa Ekrem Imamoglu cu ei thupnak ah a hnawihnih aw ti ih puh in thawng an thlak ruangah Turkey ram pum ah kum 10 sung ih a sosang bik duhphorhnak a suah thu Reuters thuthang in a ngan. Turkey ram ih khuapi bik Istanbul khuapi ih khuabawi mayor ṭuan rero lai Ekrem Imamoglu hi Republican Party in 2028 kum hrilawknak hrangih president dingah an zuatmi a si. Kan dungzarh tlawngkai ni thum ni ah khan Imamoglu cu an kai ih zarhpi ni ah thuṭhennak nei in thawnginn ah an khumsak. Hi in puhnak hi ramkhel thu ih phiar awknak rori a si. Ziangtik hmanah ka lu ka kun dah lo ding, tiah thawnginn a luh hlan te ah Imamoglu in social media, Twitter asilole X ah a ngan ta. Imamoglu an kaih ruangah Istanbul khuapi ih town hall hmaiah zantin mibur suak khawm in duhphorhnak an tuah luih lo. Palik pawl in mitthli tlak bom le tidai thawn an zit ih an hnotdarh ṭheu. Imamoglu ih nupi Dilek khal in a pasal dik lo tak ih puh in an kaih hi sualmawh nei lo ih tuartu midang pawl tuarnak thawn an bang rep aw cia a si, tiah duhphorhtu mipi pawl hmai ih a thurelnak ah a tlang aupi. Tuiṭum Imamoglu an kaihnak ruangah hin Turkey ram sungih pengpi 81 lakih 55 hrawngah duhphorhnak a suak, tiah AFP thuthang cun an ngan. Imamoglu vek thotho in ramkhel minung, thuthangmi, sumtuahmi mi zatlun khal kaih an tong ve a si. Imamoglu an orhtermi thubuai ih an puhnak pawl cu dan lengin pawlkom a din, nawhthuh a la, mihro in sumpai a dil, dan loin midang thuhla a zingzoi, tender thu ah ei thupnak a nei ti pawl an si. Thuṭhen zungah an suahpi hrih lo nain mayor dinhmun ihsin an hlon, tiah Home Affairs in an phuang zo. Turkey ram dan ah president ṭuan ding cun degree ngah tengteng a ṭul ti a um ruangah Imamoglu an kaih hlan nikhat duh ah khan a degree certificate khal Istanbul phunsang tlawng in an longkir sal a si. Tuih Turkey president ṭuan lai Erdogan hi Prime Minister dinhmun le president dinhmun in kum 22 sung rori Turkey ram rak uktu a si. Tuih caan ahcun sum thleng ret kan run than ding. US dollar 4350, 4400, Euro 4750, 4800, Singapore dollar 3300, 3350, Thai baht 129.03, 131 le pia 58, Japan yen 29 le pia 16, 29 le pia 74, Malaysia ringgit 1000, 1015, China yuan 600, 612, South Korea won 2 le pia 97, 3 le .03, British sterling pound 5625, 5,735, Aussie dollar 2,730, 2,785, Canadian dollar 3,035, 3,095, India rupees fang 50 le pia 62, fang 51 le pia 62. Theihkauhnak menmen ah thusuhnak holam zet ka run tuah ta ding. Milai kutzung tin laklak ah hin a ṭhangcak bikmi hi khuimi kutzung tin a si pei? Aw, zunglai tin a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang tharhlam le theih ṭha thu dangdang thawn tonawk sal kan zuam pei. A ngaitu nu le pa, u le nau nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.